Buset, apaan ini? Ini gua ngas, gila. Lu ngeracunin gua lu. Ya, halo, balik lagi sama gua Mencun. Gua pengen jajalin nih makanan Jepang. Rasanya gimana? Gua kan biasanya makan singkong nih. Sebelumnya ke Jepang gua rasain dulu nih makanan Jepang. Ya, gua mau keliling dunia soalnya. Ya, gua mau jajalin ya. Ini bagaimana rasanya jajalin nih? Kayak tangan nih. Buset, apaan ini? Kayak lengkuas ini mah. Itu kecapnya cocol pakai kecap. Oh, pakai ini nih. Buset, apaan ini? Ulet begini nggak? Ah, kemudian gua. Nah, ini makanan gua timun-timun juga. Orang Korea makannya timun semua ya. Gua nggak tahu ikan apa ini. Enak itu. Kayak lengkuas. Gurita. Iya, oh gurita. Buset. Gua makan gurita. Kok bisa? Baru kali ini gua makan gurita ini. Rasanya begini ya gurita. Itu yang putih apa? Kata lu? Ini mah anuan ya, gua tahu dah. Bihun apa? Lobak, buset, lobak kayak bihun nggak? Buset, iya bener. Lobak kali gua bihun. Coba yang hijau-hijaunya makan deh. Hmm? Hijau-hijaunya. Nah, cobain rasanya apa? Dikit aja. Dikit aja. Dikit aja. Buset, apaan ini? Buset, ngeracunin gua lu. Buset, apaan ini? Ini gua ngas, gila. Lu ngeracunin gua lu. Ada bawahnya lobak apa gitu? Ini apa ini? Pegang aja. Buset, es ini mah. Buset. Gua dikasih es. Nah, gua nilai memang 5. Gak bagus. Oh, ini namanya sashimi kayak gini. Sushi apa sushi? Kagak harus halus gua makan. Buset, ini apa lagi? Ini gue cobain lagi ya makanan Jepang. Rasanya gimana nih? Bentukannya gitu. Bentuknya kayaknya merah-merah begini kayak ini nih, kayak asinan. Ini baru nih. Enak nih. Gue demen nih. Oh, ini baby octopus namanya. Itu anak yang tadi, itu emaknya nih anaknya. Oh iya, ini kayak jengking kayak gitu ya. Tapi gue kayak makan jengking gua. Enak nih, manis, asin, pokoknya enak gue deh. Kena nasi, bener-bener enak banget ini kena nasi, sumpah. Bisa nambah gue ini. Ini gue namanya ini 10 nih. Kang 10, enak nih. Halo, sampai jumpa ya. Gue udah makanin makanan Jepang. Nanti suatu saat gue ke Jepang, gue udah nggak asing lagi makanan ini. Tulis di kolom komen makanan mana lagi, negara mana lagi yang gue makan nanti. Sampai jumpa.